Kadi tum sports club klalong ka kenhun bara ya kanam lado haringkat ka kusnam bat ka song pisa ka basilak tingka ha kelimpung ini kai bla tipkum ka second football league tournament arjap san bala penyai ka Southern Border Sports Association Amaran Balan Southwest Kasil District. Kajingra jong kadi tum sports club ya kanam lado menta kasingi ka kasantrik no pra arjap san kadai hadin bakal pelim no da argola no Persya ya kanong Thamai Sports Club ha kajing kon final jong kani ka Limpung. Laban keduru ba kajing temu jong ka Southern Border Sports Association ban pelong ya kani ka Limpung ile kai kalong ban kentiu ka sap ka phong jong ki khun samla na po ka than ranikor. Hadin bakut jong kajing ile kai na ka liang kinong penyat kila sami kusnam sa boro atli kan huan kata sya ka di tum Sports Club kabara ya kanam lado ha kaba kalara ya kusnam ringkat ka song pisa kaba silak tingka nangta kanong Thamai Sports Club kalara ya kusnam ringkat ka song pisa pa sanpo hajar tingka ha kini ka second football league tournament arjap san ki kenhun ki belawan manishim benta kidan baro laipu artali ki kenhun na keleng kishnong jongkranikor civil subdivision ya kini ka Limpung ile kai lawan ban Plia Perdano da uba Pius Barwet uba day UMLE Jongkaraniko constituency kumukong san uba Longru hakajo kapor kumu president Jongka Southern Border Sports Association haringkan ke Jingedon lang uba Narayan Thongni secretary ke Southern Border Sports Association lembat kibe-kibe. Do Absha. Oke, saksi berapa? Saksi. Ting temu kajungi. Ngaku mu presiden jong kari ka Southern Sport Association kajungi. Kajing temu kajungi. Bangin seng ya kani ka tournament. Ya ka football tournament. Kalong berkentiu. Ya ki samla kajungi. Kibadon hakisap hakapalen kaba pipidon nilarai bakane katarmen kedai baik tang napo ka konsumsi ranikor ki player ki bansim benta ha kane katarmen bat ngadap ta kamen sem kaba ngok kemen bangayo ya kejintip lengba jo kane katarmen ki khon samla napo keleng hi kisnong kita po ka ranikor konsumsi ki wansim benta ya kejinglakai penpeni ya kasap katalen kaba kikidon bat kajing temu kajung iru ban kentiu na kampa jongpi ki samla ki badan ha ki talen kampam ha ka football kumba pilai ha kane kartanemen kumba ngala keren nadu menia basdang ba na kaliang kinong kitkam kibala IT mat badman sim kapor kajongki kila ya long ke jala kajong kakam kila ya kakam hai yang asam ngidon bok ngaleng perkhat marwai baki nong kitkam kijongi ki desa ta kibreu ki basyam ya kajikit klik ki yang kisam kijongki ki Aisyah kamusim na kamta kajongki ki Aisyah yak ta kapor mo kayeng kajongki ma kambek besuk dak kibanai berpelik jemut ya kapor ban aya kapor klem da yonong ka air kai ndai na kamta ka jingpa ban ketiu ya kasap jong ki khun samla hapo ka konsumsi ka jungi bat kumba ki don ki jing tumusya ni i ba kita kisap kitalen
ki jingwit ju ki player ngi kampai berkat ngayos kau hang ne bakine ki player kimdai ki badang lekai tang hang ne hapo ka konsulsi umdai tang hapo ka district umdai ki lekai hapo ki klub baper hang tai hapo sorsila ni sarong baki khon samla ki jungi baki lapoi sedu kata ka level bengi kbilenti ba nang ne hapo konsulsi ki jungi nginam kot hapo ka state level hendrai hadu hapo ka national level ru kata kadai ka jing temu ke jungi nadu pastang ben kentiu ya kasap ka talent ke bapidon na kadai ka madan na kadai ka tournament next game na ka way slam sa ka way pat pinam le no ya kasap pinsayo hak jingila kai haki klub paper lengba ka jing pelong jong ke dekat tournament ba nang ni PE ba kiwe ki klub ya kasap ke jopi pinsa le kai pat haki we de ki klub te ka jing kerpat ki junga na ka pak ki paro ki sports club ki nong snong na ki rurong ba ki ruit football nadu ki samla ki long kami ka jing kerpat kalong bangin dai a ngin ruwan ban mi sakmat ban ai men sim ka jing pelong jungi ya kane ka termen kam dai bangidon kano ka jing thmu na ka dai jing thmu ka jungi ka ba kongsan ka dai na ka jing bha ban kentiu ya kasap tenga kerpat ban ai men sim lem ya nadu ki sport club ki ruit football nadu ki roromba ki long kami ki samla ban ai lem ya ka jing kersan ya ki nong ilam joka Southern Border Sports Association mar